Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahel ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, anabi Isufu. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anabi tuuntali, ka wula ka ti daa Anabi Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Gengahili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima. Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambo zubu zaŋ ti daadam. Domiya! Zaligbani shɛŋa Anabi ni zaŋ zaliya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu. Tummiya ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anabi tuuntali, sɔŋmi musulinsi, sɔŋmi musulinsi. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه من سوء أن يتبع أن تقطع دوانا ثم شري كان ندي دوانا ودي تتم دي سان شري وسوس نمبا تيا دباي تي ناس وني أتا تسور دوانا ولا كتر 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 دم فمو دوانا وني وفمتي كachaka a ti ti alaafee ti ti imaani ka ti zaŋ li zaŋ paai o ni bɔri shɛm. Nua Naawuni n-ti ti lahabali ni yu'ti l-hikma man yasha wa man yu'ti l-hikma faqad utiya khayran kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ni hikima ŋuni Nua Naawuni ŋun tiri li o ni bɔri so. Hikima nubuwa anabtali wala hikima numara ayati suratul Ahzab wa zakurna ma yutla fi buyutikunna min ayati la wal hikima ana paɣaba ka numa Naawuni n yɛli ni bi teema n maŋsa niriba anabi ni ti ba kari shɛli wal hikima ni hadisi ni hadisi wa hadisi la hikima ka bɔni anabi la hikima n bɔni baɣala hikima. Hikima nyɛla n dumana n ti so waliginsim ka o tooi zaŋ dimbɔŋɔ di dooshee ŋɔ dimbɔŋɔ pa di dooshee ŋɔ ni baŋsim pa ʒiri ka nyɛla ka nyɛ o di ka bɔni hikima baŋsim n nyɛli. N duma Naawuni bi tiri ŋun so kam mi dumana ti to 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 alheri din bara o bi tiri hikima paɣa shɛli ŋun bɔri so anabi nyɛ o bee tumo nyɛ o bee afa nyɛ o ka o to hikima no ti to so hikima la o to alheri din bara wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Na maa pini ŋɔ maa zaasa ni sɔhila o so yɛli ti ni lishaitani lamma wa limalaki lamma falammatu shaitani i'ad i'ad bil kufr wa takzib bil haqq wal i'ad malaika i'ad bil haqq wa tasdiq. Wa tasdis bil haq. Ni malaika malila o shihibu ni o yɛltɔɣa o bi niŋ ninsala. O dee nyɛla miri ka a niŋ aliheri, miri ka a ti yɛlimaŋli ni n Duuma Naawuni, miri ka a ti yɛlimaŋli ni Anabi. Yɛltɔɣa shɛli bi nyɛla miri ka a ti yɛltɔɣa dee ni nyɛ shɛm bala. Ka malaika gba mali shihibu. Malaika shihibu nyɛla o niŋdi alikauli kaman Duuma ni a niŋ alikauli a yi dihi sɔŋɔ zuɣu, o ni ti a alizanda, o ni yo a sambɛlli, o ni ti a dunia ŋɔ. Malaika din nyɛla tibi yɛlimaŋli kaman Duuma ni a ni yɛli shɛm maa, lala n-nyɛ li. Tibi yɛlimaŋli ni yɛtɔɣa shɛli kam a daadam ni ka a ti yɛla. Tibi yɛlimaŋli malaika din ni yɛli shɛm m-bala. Amaa Shetani ŋun din nyɛla o niŋdi alikauli ni a miri ka a niŋ ka naan niŋ a fuɣiri o ni a kpɛm Duuma Naawuni taali ni. Ka malaika mi naan niŋ a fuɣiri o m-basiri a ni a niŋ katiŋa ka chɛ Shetani dolibu ka bɛ ti doli Anabi zaligu ka ti doli Duuma Naawuni ni niŋ shɛli. Alikauli shɛli o ni niŋ a, o ni yo a li ka yo a pa. To naai ti nyɛ lala ka di nyɛla di niŋla aliheri di yɛla lala niŋ aliheri maa to nyin baŋ ka dama lamma ti malak malaika shihibu n bala malaika dolisigu n bala a mi ti yɛ suhu shɛli di goya miri ka a niŋ miri ka a yi zaka miri ka a sɔɣi suhu bi yɛ shɛli ŋun lee ka ti nya to lamma ti shaitan di shaitan mi dima fasta'iz billah. Bom taɣibu n Duuma Naawuni sani ka naan gu a ka chɛ o. Naa bom taɣibu ka naan gu a ka chɛ o. Ka naan yɛla la yamhu Allah bi sayyi'ati bi sayyi'a. Duuma Naawuni bi mali zaɣ biɛɣu n nyɛhiri zaɣ biɛɣu. Wa innama yamhu sayyi'ati bil hasana. Ni o mali zaɣ viɛlli n nyɛhiri zaɣ biɛɣu. Zuɣu ka o yɛya, Anabi sɔli alayhi salatu yɛla wani hadisi puuni, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqi an-nas bi khuluqin hasan. Naa zom Duuma Naawuni luɣ kam a ni be, ka mali tuun viɛla n-doli tuun biɛri tamhuha din nyɛhi li. Wa khaliqi an-nas ka be ni zali biɛri suŋ. Biɛri zali bɛ suŋ din yɛn nyahi a tuumbiɛri. Zuɣu bɛ mali tuumbiɛri nyahi a tuumbiɛri, bɛ malila tuunviɛla n nyahiri tuumbiɛri. Innal hasanat yuzhibna sayyi'a. Tuunviɛla, a yi tum tuumbiɛ shɛŋa tuma din yɛn nyahi li ka zani di zaani, amaa tuumbiɛri di bi nyahiri tuumbiɛri. Tuumbiɛri lahi pahila tuumbiɛri. Ninsal mi na bi laɣim haraamu liɣiri. Ka zaŋ li mali sadaka ni ba naan deei sara maa. Ni so na bi niŋ haraamu liɣiri ka daa tum tuma ka ni maa niŋ alibarika niŋ di puuni. Ni so mi na bi niŋ haraamu liɣiri ka kpi ka chɛ li, faashee di nyɛla chuuta n-nyɛ li zaŋ chaŋ Chiyaama. Domin di yɛn nyɛla binshɛɣu din yɛn pahiri o taali ka bi chɛ ka o taali pahirimi, amaa di nyɛla aliheri tam shɛli kam zaasa a nyɛla zaɣ viɛlli maa ni pahira. Zuɣu ka ka ti pali aya maa ni o maa yɛn zaŋ kpɛrigu di moo zaa saa so bi teeri li n ma kaman piŋkani ka nyɛli ka noma naa ti maa illa ulul albaab paɣa shɛli bin mali hankali n tumdi tuma ka baŋ ni noma Naawuni zaligu dini tumda o yɛn bini baŋ kadama de lala ŋɔ maa noma Naawuni zaligu n nyɛli o maa yɛn zaŋ karo illa ulul albaab. Ka ka ti o ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazr fa inna la ya'lamu wa ma lizalimina min ansar. Ni di ku niŋ binshɛɣu kam a ni dihi o ma anfaqtum min nafaqa dihibu kam a ni yɛn dihi aw nazartum min nazr bee a'a a pulimi ka daba di m malila bukaata kaza. N Duuma Naawuni yi mali bukaata maa ti ma, n ni mali sara kaza bee ni noli kaza bee ni kɔro piɛɣu n-ti o ŋun Naawuni bee ni kɔro kaza n-ti din ka bɔndi nazir. Nazir nyɛla pa Naawuni puhi a ni a niŋ a bukaata n-kpaai Naawuni ka a naan yɛli kadama di n Duuma Naawuni m malila bukaata ni bɔra kaza. Di zuɣu a yi niŋ n bukaata maa tima ni ni lo dabata shikuran bee a ni kɔrigi piɛɣu n-ti a bee a ni niŋ kaza ti a din ka booni nazar. Lala nazar ŋɔ mi a yi puli li ka bi yoli a yoli kiyama. A yi puli li ka bi yo a yoli kiyama. A mi yi puli li ka a niriba mi to a yi kpi shɛba bi yoli. A yi kpi shɛba bi yoli. Dama a puliya n bɔrila bukaata kaza n duma ni a yɛn niŋ bukaata maa ti ma n yɛn niŋla kaza to di lɛbi talahi a zuɣu. Yuufuuna bin nazir wa yakhafuuna yawman kana sharruhu mustatira. N duma ni a sala ninvuɣ shɛba bin paai ni alikauli o yɛn niŋ alikauli maa o yɛn palli mi. Yo nazir ŋɔ maa puli mi n-nyɛli nyini puli a mi puli shɛriya puuni nana pulila di binshɛɣu din gara di ŋuna shɛriya bi saɣi. Daa shee ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ka o yi jiŋli na nti yɛ ka sahabi so ʒi wuntaɣa ka kpuɣi o napɔŋ yindi ka ʒɛya wuntaɣa ka Anabi bɔhi Anabi alaihi salatu wasalam wai ka ŋun lee ʒiya ŋɔ bee ni Israel o mi yuli ni abali Israel ka wula ka o ʒɛ wuntaɣa o napɔŋ yindi zuɣu ŋun yɛ o pulila n Duuma Naawuni ni n Duuma Naawuni yɛn mali o bukaata. O yɛn lola noli n kana ti ʒe wuntaŋa napɔŋ yindi zuɣu. Ŋun yi yɛli ni bɛ yɛli ba ni Duuma Naa nyɛla bundana ni o niŋ o maŋ azaaba, o chaŋ ti ʒini wuntaŋa ka pali o noli maa, Duuma Naa nyɛla bundana ni o niŋ o dabili zaa azaaba. Hajjatul Wadaa ka bɛ lahi chana n-nya ka so vuri o laakumi. Ka o bɔhi ni ka wula ka a kpuɣi vuri o laakumi ŋɔ? Ŋun yɛn ni o pulila o daa pulila Duuma Naawuni ka dama di o ti yɛn niŋ haʒi, o yɛn chaŋla tiŋ chaŋ ti niŋ haʒi maa, o bi yɛn ba biŋmarigu. Anabi alayhi salatu wasalam ŋun yɛli ni o bim laakumi maa ka chaŋ ti niŋ haʒi maa, n Duuma Naawuni nyɛla Gani an yu'azziba nafsahu. Buni n-daa nyɛ o ni o niŋ o maŋ halaka. Di zuɣu a yɛn niŋ, a yɛn puli, a pulila binshɛɣu a ni tooi tooi li, mi ka a puli binshɛɣu a ni tooi tooi. A mi puli talahi nyɛ li na a palli Sayyidina Umar jahiliya saha o daa pulimi ka dama ni o yɛn niŋla itikaaf haram ni. Bɛ ti niŋ umra, bɛ ti niŋ hijira n-la Madina, ka o yɛli Annabi alayhi salatu wassalam, o yɛli Naawuni tuma n daa puli mi ni ni niŋ itikaaf dahin yini harami ni, jahiliya taba, n niŋ maa ŋun yɛn chaŋ ti niŋ. Ka Sayyidina Umar na ja ŋun ya akhi la tansana bi salihi da'watik. Ya akhi la tansana bi salihi da'watik. Annabi maŋmaŋ yɛli Sayyidina Umar, wei mi ka a tam ti na daadua suŋ a chɛn su adua titi. Annabi maŋmaŋ ti lahi yɛli Sayyidina Umar ni o su ma adua ti o. Ka di bɔŋɔ maa ka di wurim ŋuna a tooi nya a yɛli a mabia niŋ ma adua yɛla muɣisi ma. Sunna nyɛli. A ni tooi nyɛ ka a ni tiɣi ka a ba kaman dimbɔŋɔ o biɛhigu ŋmani Naawuni tizo n-nyɛri o zɔnduma Naawuni, ka a yɛn zaɣila m malila bukaata n-niŋ ma adua, a yi po jɛli m-bɔri adua, ka a yɛl o, Masnuun, Anabi Muhammad na yɛli Sayyidina Umar ni o chaŋ Kaaba ŋun su ma adua ti o. Adua bo ka Sayyidina Umar yɛn suhi m paai Anabi. Anabi daa du'a, Anabi bi kpuɣi o nuu. Anabi yɛn du'a naa m-bɔrila kaza. Ni biɛɣu n-nyɛ ka Sayyidina Umar gbaai adua suhu hal ka yi ti sabigi. Din paai Anabi waasa ka naai yɛtɔɣa. Amaa o bo na wuhi mina a ni tooi nya ninsal a mabia ka a tiɛh o kaman ninvuɣ suŋ n-nyɛ o, o mali adiini ka o zɔri Duuma Naawuni, ka bukaata pala ka a paag a ka a yɛli, Sum adua, a yi po dɔni sum adua ti ma. Amaa o daa bi tooi liɣiri, o bi tooi liɣiri, o daa kpuɣi o laatam saana ni saalihu da'watikum. A yi chaŋ, nyin mi ka a tab ti yɛla ni a daadu viɛlli ni a niŋ adua viɛlli n-ti ti. إذن أما بيجر هذه أجل سوى أدواتما مبودا كذا فتالي يلي أتاسو أدوا كنان وكتر كتر فتالي يلي سنة يلي أدانا صلى الله عليه وسلم وندان وما أنفقت من نفقة زكاة يهي سرقة مالي أقول بك ينفلي فإن الله يعلم دين لا دين يفعل كان مبنا عند من شعاشوني دين يلا نمن دين يلا ناولا مني إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى ما في قلوبكم. نعمل رأسا نعمل ناجرة نعمل يعني مبان ولله بشارك يعصوني zo bin shɛli kam ka saraka yɛn mali kpaɣama ka a suuni kashi ka nyɛ Naawuni zuɣu ka a yɛn mali pa ninsalinima zuɣu o ma anfaqtu min nafaka saraka kam alheri kam ka a yɛn niŋ sɔŋsim ka a yɛn sɔŋ bee a puli mi ka pali a puli maa fa inna Allaha ya'lamuhu Naawuni mi li zaɣ biɛla nyɛli ka naan yɛli ya wai a nyɛ ninvuɣu shɛba ban niŋ chɛfurita ni Duuma Naawuni ka bi ti yɛlimaŋli ni Duuma Naawuni daalikauli nima ka bi ti yɛli ma ni Duuma Naawuni sanyoo lala niri maa o maa lizalimina min ansar kiyama dali bi ka sɔŋdi ŋun yɛn sɔŋ ba ŋun ka ba sa labisi ʒili n niŋ Kur'aani ni n labisi ʒili niŋ anabi noli ni kala sisi na afana bajati anabaanima ka bi deeri tɔɣisi na tum tuma to kiyama dali bi ka sɔŋda amaa nyɛ ŋun niŋli n zaŋ tum tuma nyɛ mi naa mali sanyoo viɛlli Duuma Naawuni mi binshɛɣu din be a suuni binshɛɣu din be nyɛli yaa mabiya tam shɛli kam ka a yɛn niŋ niya kama Naawuni zuɣu ka a yɛn niŋ niŋmi niya Naawuni zuɣu ka a yɛn niŋ a niŋmi naai ka yɛltɔɣa shɛli ti doli a nyaanga nyɛ mali a laara niŋmi niya kama Naawuni zuɣu ka a yɛn niŋ anabi ni tɔɣisi lala yɛltɔɣa di tumtumdi tuma n Duuma Naawuni zuɣu miri ka a tumi n zali mi nyaa domi ŋun bɔndi bi nyɛ o bi nyɛ o ŋun bɔndi bi yuli ŋɔ yuli bi ŋɔ yuli man yura'i man sama sama Allahu bihi wa man yura'i yura'ihi Allah ŋun bɔndi bi ŋɔ yuli zaɣila niŋda o chaɣi bi ŋɔ yuli amaa kiyama daa ka zali o wa man yura'i ŋun bɔndi bi nya zaɣila yaa niŋ ŋɔ o ni chaɣi bi nya amaa kiyama daa ka zali o to di zaa nyɛ sahabi so Ibrahim anabi alayhi salam wai a bɛ sɔŋda ka nyɛ nyɛ bi yɛ a wɔdiri polo wo ka a yuli ti ni zaɣa sɔŋda niriba zaɣa sɔŋda niriba anabi zalika bushra muslim ni lala maa ŋuna pupiɛlli nyɛli ka bi daŋ ti nyɛ muslim lahabali kama a mali sanyoo viɛlli Duuma Naawuni sani kiyama a sɔŋda a maani sara amaa paɣa ni yɛn nyɛ bi nyaa paɣa ni yɛn yɛn ni bi wumdi a niŋda amaa a sɔŋ maa zaa sa ka a yuli ti ya mi zaŋ li zaŋ o sɔŋdi pam zaŋ li zaŋ o niŋ kaza ka di yi polo ka sɔŋ ka ha yɛra o ye wula n nyɛli anabi zalika bushra wa dimo maa suhupiɛlli lahabali nyɛli ka Duuma Naawuni daŋsi ti nyɛ musulimi kama a mali pupiɛlli lahabali so a yɛn niŋ ka nyɛla Naawuni zuɣu di yi polo na a ka taali amaa ban bi saɣi ti Duuma Naawuni yaa wa ma lizalimina min ansar kiyama dali ka sɔŋ o ka sɔŋda in tubdu sadaka aw tukhfuha fa ni'ma hi a yi yihi polo mali sara bee a sɔɣi mali sara n Duuma zaa nyɛla zaɣ viɛlli in tubdu sadakat aw tukhfuha fa ni'ma hiya. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. Lala ayoɔ maa. Anfaani ŋa di sababi nuzuli nyɛla Sayyidina Umar mini Sayyidina Abubakar bɛ zuɣu ka lala aya maa sheena. In tubdu sadakat fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha fuqara fa huwa khairun lakum. Ayi n yihi sara polo ni n bo n faɣa, a mi sɔɣili n zaŋ ti nuzaa lana ni di mi gari. Wula ka di kana lala? Di ni ka anabi sallallahu alaihi wasallam ka o bɔri liɣiri ni o mali tɔbi shɛli ka di niŋ ka sai naa mo daa mali dobino Khaybar, ka dobino maa niŋ ka bi yi dobi maa na n ti kɔhi n ku kɔhi liɣiri maa viɛnyɛliŋga, ka o puɣi liɣiri maa buyi n zaŋ yina ti ti anabi alayhi salatu wasalam, ka anabi ma bakaita li ahlika ya Umar, ŋun bakaitu lakum nus mali, ka n bɔri liɣiri shɛŋa shɛm ŋɔ bo ka a chɛ n-ti a paɣaba ni a bihi, ŋun yɛn chɛla liɣiri maa pirigili n-ti o, ŋun yɛn barakallahu fi. Sayyidina Umar ma man yɛla wa ka Sayyidina Abubakar ti kanna n sɔɣiri o ni gbubi binshɛɣu maa, hali n bɔri ni o sɔɣiri ka ŋun maŋmaŋ bi lahi nya o ni gbubi binshɛɣu maa. Wa in tukhfuha fa huwa khairun lakum. Wei ka o sɔɣiri li, wei n bi lahi bɔri ni so nya o, n zaŋ di zaa ka zaŋ n sɔŋ anabi alayhi salatu wasalam tooni. Ka anabi bɔhi, ya Aba Bakar, ma bakaita li ahlik? Ŋun bakaita lahu udatullah wa udatur rasul. Ka bɔ ka a chɛ n-ti a paɣaba ni a bihi? Ŋun yɛn dumi Naawuni o tumo sai Naawuni ka o bɛ ka ŋme kuŋa ka ti na bi niŋ daŋdaŋ luɣ shɛli polo aliheri faachɛ nyin be ti tooni. Luɣili kam ti yɛn niŋ daŋdaŋ nyɛ ti be ti tooni. Sai na Umar bin sai na Abubakar zuɣu a fa bi a di ni zuɣu ka aya nim ŋɔ sheena. A yi yeli polo ni a mini so ʒiya ka a mi ni chimla n-nyɛ o, o bi yihira ka mi mala, to a yɛn basa a ni yihi li polo ni m-mali sara, domi o nyaa ka bɔhim, domi chimlan zaasa ŋun nyɛ ka o yɛn yihi o liɣiri maa o niŋla hasaara maa. To amaa so mi beni a yi yihi lala maa a ni nyɛ ka o gba tooi yihi. Di zuɣu a yi be niriba ni yɛn mali sara ka a baŋ ni be niriba ŋɔ ni ŋɔ shim nim be bi puuni, bɛ bi ti yɛlimaŋli viɛnyɛliŋga. Di yi pala n yihila niriba maa polo ni mali sara bɛ ku mali. A yi yihili di li mali laara gari a sɔɣa ni. Nyɛ yihili polo ni n mali sara ka bɛ nya n baŋ ni o maani sara, a ni nya ka so gba mali sara. So yino yi ka a ti paai la, a ni nya ka so gba mali sara. To di zaa sokam ŋun mali sara maa, a malila kɔbishɛŋ o laara o binkam zuɣu ni. Bɔ saha ka di ti tuna a yihi sara polo ni a yi be niriba ni ka shim nim be puuni ka bɛ sɔŋ ni nima Naawuni, bɛ maani sara, bɛ yiri zaka, bɛ sɔŋ ni zaŋ nima, bɛ sɔŋ bɛ niriba nima. To tiŋ kam ka a yɛn niŋ binshɛɣu, yin li polo ka biya, yin polo ka biya, din yɛn baŋsi ba ka bɛ gba niŋ. Amaa di paya la a yi sɔɣi niŋ di laara gari a yihi. Ka a fa ni ka a ti yɛli a'a ni pa tam shɛli kam ka a yi sɔɣi niŋ ka di laara gari bee a yihi polo ni. Zaka, a yi zaka polo ni a yi mali di ni mali laara gari a sɔɣili ni. A yi zaka polo ni di ni mali laara gari sɔɣili ni. Amaa sara di nyɛ naafila sara, a ku yihimna n-nyɛ sɔɣili ni a sɔŋ o, nuzaɣa ni a sɔŋ o, to di ŋuna ni a niŋ sɔɣisili ni di lan gari a yihi polo na. Amaa a yihi polo ni pa taali n-nyɛ li. Di zuɣu a bɔri ka a ti mɛli tam bɔ zaa n-tu ni a yihi polo, ka a fa shɛli ka ba ti yɛli. Diraniya ka tiŋkpannim kana Madina ka alama kunya ni fɔra nim nyɛba hali bi binyɛra dira ka nini kum n daa gɔba o so kom ka anabi alayhi salatu wasalam lihi ba ka di bi niŋ o nyaɣasim ka o zaŋ o zuɣu suhi ʒi tiŋa sahibu ya ni daa baŋ na anabi yɛltɔɣa shɛli ti bi niŋ nyaɣasim bi yɛn nyɛla o nini polo ka di taɣi ka asike maa taɣi ka suhusaɣaŋ bɛ o nini maa ni di zaa nyɛla bi ʒimi ka anabi lihiri ŋun yɛn sɔŋ ka laa nima ka bi nyɛ bindira di ka sabila so ti kpɛ duu o ka binshaɣu dobino ka o daa mali di kuri pali ka o zaŋ la ti zaŋ sɔŋ o kuli a ti a sɔŋ ka sabila kam lee yiɣisira bi booni ta dobino kuruwa na dobin kpala na binyɛra kaza bi ti ni ka anabi ninni ka di ŋmanila kaman goli daa piiye na anahi dali asike maa ka anabi naa yɛli man sanna fi lislam sunnatan hasana falahu al-ajru wa ajru man amila biha. Ni ŋun ŋun niŋ sunna viɛlli adiini puuni o malila di laara ni sokam ŋun tum tuma o mali di laara puuni. To laasabu so ŋun daa kana ti pilli maa sahabi kam ŋun daa kana ti mali o daa malila kom shee o laara puuni. So ayi kana ka a sabi bi ti chaŋ bi niŋ aliheri nyin daŋ ti aliheri ŋɔ ka bi ti so sokam tibi puuni a malila laara di puuni. Din bee shi o laara maa shɛli bi yɛ tooi laara pia bee taa la pia bi yɛ tooi la pizza bee taa pia di bee shi di puuni shɛli a mala bini. So tɔbchɛ kam nyɛri ma bia a yi chɛna a kpaɣandi la biɛhigu a ka ti ti biɛhigu ni ka biɛhigu maa nyɛla bin bi sɔŋdi niba Naawuni bi bi maani sara bi baa ka Naawuni tuma ni bi baa ka aliheri tuma ni. To bi ti bo aliheri tuma a yi la polo bini n tumli ka bi nya n baŋ kanima de bi tumdi niba Naawuni tuma. Maa nakasa a sadaka min maal maa nakasa maal min sadaka ni sana ŋun mali sara ka di boogi aliɣiri ni di yɛn pahami a yi ko aliɣiri ni bi naan tari kobo pia a yi 100 Ghana ni bi naan tari 10 Ghana n za di zaani. So a yi kana ti nyɛ di a karila niriba maa a yi nyɛ ka bi pala ninvuɣu shɛba bin sɔŋ ni duma Naawuni to Naawuni sɔŋ yi kana a yi la puuni zaŋ niŋ din yɛn chaŋ n duma Naawuni dolisi ba ka bi gba sɔŋ ni n duma Naawuni. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. أبي سؤاليها إذا أنت فرلنا نزالنا ننغري أما كتب فرشة كم جماعة برام كمنا بمور فرنا بمور مسكين نوا بمونا كوابور مبلا ليس مسكين ما يرده اللقمة أو لقمتين بموا أكتو فيجي ويجاو كم كابونو بين بسام ŋun ka yɛn di o mi bi nɔya ni shɛm yɛn di amaa ka o mali ka bɔri ni o paɣi bi shɛba mali ya bi shɛba mali ya ka shɛba mali loori nima ka shɛba mali de moto kinda ka bi niŋ to ŋun mo anabi alayhi salatu wasalam a yi mali binshɛɣu din yɛn di zuɣu ka chaŋ ti ŋma ʒini n suhi liɣiri to kiyama da a yɛn yimi ka a nira a ninkɔbiri ka di kani hadush kadush ninkɔbiri yɛn kani. Sɔbɛ so ka o ma yɛli ni o chaŋ ti suhi anabi Umu Abi Darda o yimba chɛba a tabi suhuri yimba chɛba ka o chaŋ ka anabi ti o paya ka anabi tɔɣisi di yɛltɔɣa yɛn ni ŋun so ŋun mali dirham dibaanu pa misikini o bi tum o suhi wei ka n lihi n mali piɛɣu piɛɣu maa bi yɛn ka o dangari dirham dibaanu wei ka n dabili. Ka o mali o bimbarigu ti yɛn ko din gari dirham 5 ka lan yɛn suhi din ŋuna ku suhi. Wula ka a yɛn suhi n nyɛ tɛnsiili zuŋɔ din saɣa ka yɛn suhira? A ni suhi shɛli pa ti ni maa zuɣu kiyama dali bi niŋ bi niŋ a di hisabi. A yɛn yiɣisimla ka a nini ninkɔba nimbala bɛ a ninni ka sokam lahi mi zaɣa tuma na yɛn suhu. So paɣa aliheri n nyɛli ni a mali dini di zuŋɔ ka lahi suhira. Fukara shɛba bɛ yɛli ŋɔ di paɣa ŋɔ tariga o ka o yɛn niŋ shɛm di o ka ŋun yɛn sɔŋ o ni a sɔŋ o tuntɔri fukara ka a chɛ ŋun ka lala nim maa domi na zaŋ nyɛhirila yi zuɣu ka mali kpuɣi yi daraja kiyama. Amaa pa ŋun mali ka ka a ti suhi o ʒimi o bi suhi ka a ti pa taali nyɛli. Pa ŋun suhi ka yin ku tooi pa taali nyɛli. Amaa a yi mali din ni di zuŋɔ ka lan suhi adadini mɔɣana. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Yi dibu maa ni ni yi sɔɣi ni zaɣa nim maa din ka dumi naa zaŋ ni nyɛha yi taya. Din ka dumi naa o zaŋ nyɛha yi taya. Wallahu bima ta'maluna. Ankum min sayyi'atikum. Ka dumi naa maa ni nyɛhara yi taya sayyi'a taya kam ŋuna sayyi'a. Amaa shirku ŋun gari ŋun nyaɣa sayyi'a shirku ŋun nyɛla chɛfiri tali. A mali buɣuli a doo di nyɛla chɛfiri tali. Taya maa zaa sa ban bala. Shirku taya kam ba nyɛla shirku. Taya kam ba nyɛla ninvuɣu so ŋun kpɛri o bini bi taali ni. Taya kam nyɛla ŋun bɛ ŋun ba taali ʒi o zuɣu bee ŋun bi taali o zuɣu. To a yi shirku din paya bala. Ni shahadatu zuur bi nyɛ ka yɛli din paya bala. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Ka domi na nyɛhiri yi zunubi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Tunu kam antum alheri kam antum zaɣ viɛlli kam a niŋ zaɣ biɛɣu kam a niŋ n duma Naawuni nyɛla na so ŋun yɛn tahi labiri kiyama. Zuɣu a yi niŋ zaɣ viɛlli kam duma Naawuni yɛn yɔɣi zaɣ viɛlli ka paha. Amaa zaɣ biɛɣu ŋuna o bɛ yɛn paha a ku ni shɛm maa o yɛn chɛli. Zaɣ yini ka a niŋ zaɣ yini ka o yɛn sabi dibaayi ka a niŋ dibaayi ka o niŋ. Amaa di nyɛ alheri a yi niŋ zaɣ yini bi sabila pia. Di zuɣu ka Anabi alayhi salatu wasalam yɛli hadisi puuni ni man galaba asharatu ahaduhu fakad man galaba ahaduhu asharatuhu fakad hasira. Ninvuɣu so zaɣ yini yi di di ti ka a ti gari pia pia to a niŋ hasara. Domin a tum zaɣ viɛlli bi tahi pia a bi tum zaɣ biɛli ka bi tahi zaɣ yini zaɣ yini maa di ti ka a ti gari pia pia ŋɔ ŋuna to yi maŋ na niŋ hasara. Naam. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. Aka akto ndosi leza alika huda akto ndosi ndo na ndo so bu doso ka nuni leza alika huda bu doso de ka nuni adin ya innaka latahdi ila siratal mustaqim. Adin yala awula sokibga adoso de sokibga. Amma adwa ne sɔŋ yɛma maa zuɣu nima di gaani innaka la tahdi man ahbabt walakin la yahdi man yasha. A ni bɔri so, a ku tooi dolisi o. Man Naawuni ni bɔri so ni o dolisi ŋun yɛn dolisi. Amaa a tuma nyɛla dini? Latahdi ila siratil mustaqim. A din wula so chibigu ŋɔ ka a yɛn doli, din ka duba Naawuni n yɛla ni a doli, din ka o tuma yɛ ni a doli, a yi doli ya o ni dolisi a. Amaa o bi dolisi ka yi bo ni o dolisi o, di gaani. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. بارك الله فيك. ليس عليك هدى يوم أربعة. وكذلك ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. بدوسو كانوا أما ماما من ناول من دوسو دبرسو ليس لك عليك هداهم أكا دوسو كانوا يدينا يلما زوافة يلا ويلا أدويا وملانا أبدو ملانا Ada alayhi salatu wa salam da she ko shi ya kafte ai ya annaba Musa on horo ko nya anab Musa ko nirba gasmaya ko rubu zaskar nya o nirba bala kam ya da an ko nirba bala annabi yana da kauta annan sona annaba da ran ta ba har tukare nirba kapta sona nirba anu kapta sona nirba ari kapta so nirba ta kapta na so na wuyo no ndo so nuni kapta sona so ndo so nuni nyene afa dan she kam ka na dawa ni mima do so ba ka no karbe na yi ka da musu yiro do siya na yi so do sa mu ba annaba na maza nuna ba karba nan suna ni ba yin musu zani kallaka na mu yono no so so nuna ba kawo lamna annab she bi na musu so nuna ba karba nan suna la bun za ta ta to ta na kan nuna won ci ya ba to to ta na ka ta mama ka ta dina shara da da bishara ka ta bishara kada da ta to ta na bun za ta bala sayo zo na wanda ba gadi ma bangara nan dawa kaniro bi adin anam nu yun kowga e yon tole pi nun kani niro pisai kan dom sulsini dinya ko ni yun kowga yun ko sene pi nu aba ko ti adam sallallahu alaihi wasallam yon pisira ta kana nun dawa yon pisira ta nyam dure za o da ti kabe ولكن لا يهدي من يشاء يندجرا سوكي وكا ينوي كان هو وين شكل ولا دي ودا دي اودي ودا دي ni wala ni chota ni wani ka tadi ila sata musakina وإنك لتهدي إلى صراط كبار لم علم لم بلغ وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. لرجل أوحينا إليك روحا روحا كتنا وحي ولتا روح من جبريل من أمر جري تون تاي دم جبريل نتا تون تاي جاء صلى الله عليه وسلم أنب كم جبريل تا تون تاي أنب كم Jibril ta tuta ba tiro mun tar adam ta tiro wai yana turo ko na ta tuta ba tiro. Annabitali be di kɔŋko ka tuuntali be di kɔŋko. Ka annabinim zaa sa nyɛla tuumba, amaa ti ŋɔ ŋunkam zaa nyɛla annabi. Kaman saaje mini kɔpuru. A yɛn yɛla kɔpuru tali ka lahi chaŋ saaje. Di zuɣu a ni tooi yɛ kɔpuru ka pa saaje. Di zuɣu tuun kam nyɛla annabi, amaa annabi zaa zaa pam zaa nyɛ tuumba. Lala ka ti tima Ruuhan mini Amrina ŋun nyɛ Jibrili ka Amri dini tuuntali annabitali tuuntali ti ta. Naam. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. Ana ce Arami bin Moshe addini. Arami Moshe Qur'ani. Arami mi bi shan bɔ da abila hali yo pe na hali. Arami Qur'ani bɔ. Amma ti ni Naawuni nam bɔ ni ti ni'ima ka ti niŋ wahayi maa taɣa. Ka a lɛbi annabi n niŋ wahayi maa taɣa ka a lɛbi tumo. Arami mi bi shɛli kam. O daa sabira bala la kuti musulunsi bala ku tooi yɛli maɣali ba yɛn ni ŋun sabi hali o daa sabi o ka bi yɛli bee ni ŋun sabi ni ŋun chaŋ Yahudawa niŋ n sabi Qur'an maa ti o ka o karinda annabi daa bi karinda alayhi salam hali Muhammad sallallahu alaihi wasallam o bi mili di zuɣu o daa bi karinda domin a rahama na nyɛla o zaŋ ti o. To man rahama nyɛli ka n daa a daa bi mi Qur'ani a daa mi binshɛɣu man daa nambɔɣu maa n daa rahama ti nyɛ annabitali ni tuuntali. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. Zaza aske nyɛli ka ti dosi tiŋgbani shɛŋa ti daba puuni. A bɔra di ŋɔ maa di tirila mali zaɣ karili wato nahadi man nima naa mi ŋun le tumda nima naa mi ŋun le namda nahadi ka ti niŋda o mi ŋun le niŋda o wula ma naa chɛ jirima ka yɛn niŋya kaza ŋun nya ŋun ni ti ni o ŋmɛ nyɔɣu yɛli n niŋ kaza amma o bi yɛ wai nahadi man nasha ka ti dosi tiŋgbani shɛŋa o be ni ahadi man asha ŋun mi dosira o bi ŋmɛ nyɔɣu ka ni ka man nyɛ kaza man anta di ŋmɛ nyɔɣu na niŋ binshɛɣu la nyɔɣu ŋmɛbu n kpɛhi de shetani buɣum ni ana anta ma ŋɔ halakani min naar wata mi ti wai mari n gari Adam buɣum sa zuɣu ka a zaŋ nam ma ka zaŋ tankpaɣu ni kom zaŋ nam Adam ka yɛn niŋ o sujaa ku niŋ o Kaabil mini Haabil Kaabil mi ku saɣi ni o tuzo paɣa viɛli n gari Haabil tuzo paɣa o ku saɣi ka duba daa niŋ o buɣum ni Fir'aun ما علمت لكم من إله غيري أنا ربكم أعلى معني كان منا باب أنا ديرك تكبرا جيرما كي تو أنيلي زواني سوا سوا ناجي ناجي كسوا سوا تكنا السلام عليكم من ويا أنا من أنا ويا أنا كأنه أكره رأي ما يتشبه وكان ما أنا مسلسل توبا كان هو أنا أكيوني دو جيبا كاين جل داي نسوا كاين ماني لا وهما يوني نهدي به من شاء كتر دوسنا تنبور شبا ويا ماني سولي توزرو مولين نبنا أما بيا لا وني نادي كاين كان درانو أنيو فوا بيبي أنيو فوا أنيو فرانا نايا نبوا أنا موسى أنا خير أنا هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبي ومن موسى مولين في وين تربرنا كوي تو أبي يربول أنا موسى لا تور لبرنا وين ترابني كوبا ومن موسى مولين في وين تعلني أنا موسى يتعبني مولين في وهذه أنهار تجري من تحتي كوبا ما زاسا أنجلم سما أقول لك الدولي كيف يعني ما أعرف لكم من الله ما بيمكن توصل للبان. Ka doo naan gbaagi Karun bi yɛli o mi ni duma Naawuni ti o o yihi zaka o ni ka zaŋ ŋmɛli lala innama utituhu ala ilmi indi n ma zaŋ tima o ka duma fa khasafna bihi wa bidahi al-ard wa ka ti gbaago ni o liɣiri maa ka ti gbaŋ voli ni o ma o liɣiri maa ka ti gbaago ana kalimatu takabbur nahdi bihi man nasha nyɛ ka doo Naawuni wa ka ti dolsira tin bɔri shɛba wa innaka amaa nyɛ nyiniya la tahdi ila sirati mustaqim a di nyɛla a wuhi niriba soli so kpɛma ka ti nima ka ti naan dolsi tin bɔri shɛba na dina ayiwa tayi lizalika huda akudo dolsiba walakin yahdi man yasha Naawuni man Naawuni man dolsi ni bɔri so wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum alheri kama niŋya amaa zuɣu ka a niŋ maa doo a dila liɣiri lan yanala luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum an niŋ haji ka kɔri binkɔrigu la leeni an kɔri binkɔrigu la n duma naa o mi ŋum nimdi maa ka duma naa mi nyɛ ʒim maa ti so maa ka duma naa n bɔra ka na laaba na taɣa n duma Naawuni ni a yi niŋ alheri kamya fali anfusikum inna la kadi wa antum fukara yi nyɛ fara nima yi ni bɔri sɔŋsim maa bi bɔri sɔŋsim kam ka yi ni nyɛ bɔri ta ka mani ŋun lee tima bi shɛli kam ka yi niŋ a zuɣu a yɛma maa zuɣu ka a niŋ maa a yi zaka yaa ka mali yɛn di zaka maa a mali liɣiri ka n ka liɣiri ka a yi zaka tima Naawuni ka a tima n yi zaka ti fulani Naawuni ka a tima n yi zaka ti ŋɔ Naawuni ka a tima domin a ni intisar o yɛla naa niŋmi ka a niŋ a zaŋ o yɛltɔɣa zaŋ ti tuma ŋun ka a tima wa ma tunfiku وما تنفقوا من خير فلأنفسكم alheri kam ka a niŋ nyɛ maŋmaŋ zuɣu yi niŋ maa kama zuɣu ki niŋ wa ma tunfiku illa ibtigaa wajhi Allah binshɛli kam mi a niŋ yaa ka di nyɛla Naawuni zuɣu ka a yi niŋli pa dunia nim zuɣu ka a yi niŋli to a nyɛ di sanyoo miri ka a yɛn ti ka daa yɛli o yaa fa nima bi bɔhi tiba a ku ti be sɔɣisib bi diri li mi la Naawuni ka a tiri bee afa nim ka a tira Naawuni ka a tira bee afa nim ka a tira di kana Buhari mini Muslim puuni a daa alayhi salatu ti ti lahabali di naa shee ka do so daa yiɣisi liri lana la layla zuɣu yiŋ ŋɔ n yɛn mali nasara fa kharaja fa wada al-mal ala yadi zaniya ŋun kana o ti mali sara ŋɔ jaɣamilo yi bi jaɣamilo pa gɔrili paɣa so ŋun gɔra ŋun gɔ zaŋdi maa ha ti mali fa asbahu na yatahadathun tusidika layla ala zaniya n ka biya ka wa boy wa yula bisamalla de pa gɔri sara bisala pa gɔri sara ka ŋuna fa kula ye la asadakanna layla fa kharaja fa wada'a mal ala yadi dalil ŋun kana jɛrɛ ti mali sara o ka ti ka tiŋ maa ŋun gabi zaasa liɣiri ʒiya n be jama ŋɔ maa ka zaŋ liɣiri maa zaŋ bili sara ka daa di ka wa tusudika layla ala gani wa yuŋla bisamala liɣiri la sara ŋun allahumma laka alhamd ala zaniya wa gani n wa na paɣaya na chaŋ zaŋ sari shɛli mali pa gɔrili ŋɔ mini liɣiri ŋɔ yuŋ na mali sara ka o lahi yi nyɔ fa wada'a mala ala yadi sariq. O yɛn mali tiŋ maa nayili zuɣulana ŋun di ʒiya ka o zaŋ zama yaa tiŋ n ka bia ka bi yɛra ni so mali sara zaniya paɣa so ŋun gɔra n zaŋ sara n mali liɣiri lana n zaŋ sara mali nayiŋa. Annabi alayhi salatu wasalam yɛliya ni ka bin yɛlo ni o sara maa zaasa deeya ni o mali pagɔri ŋɔ maa sara maa yaa di bi ʒe Naawuni chɛ ka o zaŋ liɣiri maa ka di taɣi o ka o ku lahi gu ka o niŋ tuuba. Lala zuɣu m-bala ŋɔ maa di bi ʒe o bi maani sara o bi yiri zaka din tooi garim ka o yiri zaka o zaŋ shɛli mali liɣiri lahi din tooi laɣiri maa lan garim ka o gba maani sara ka yiri zaka o zaŋla shɛli ti nayili ŋɔ maa ni nayili maa ni zaŋ liɣiri maa n zaŋli n go kɔhigu ka chɛ zubu ni di zuɣu a yɛn mali sara di lihiri a zaŋ sara maa niŋ lihi maa ni yɛ shɛli a niŋ maa ka zaŋ ti di zuɣu n yɛri ma bihi a yi ku ka biɛhi o yaa fari maa pumpɔŋ ti bi lahi maŋ bi fara bi malila liɣiri maa tiri la ŋun ka a ti Naawuni ka a ti a daa tooi ba bi sima laara ŋuna a fama o chɛ ti bi zaŋ tum tuma nyin tumya o diya nyin tumya o bi di nyin tumya o zaŋ tum nyin tumya a mali laara so lan kani ni a zaŋ bini ti sara ka bɔ ni a nya o zaŋ tum tum shɛli so ka lala zuɣu a yi mali sara nyin mali maa domin a bi lihira a niŋgbuŋ gbaŋ o yihila suhu maa ni domin a ni ti ka tari na n ti ibada na n ti bɔ na. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. Binshɛɣu kam a ni dɔɣi a ni dihi ka di nyɛla aliheri ni ka a daa dihi ka di nyɛla a suhu kasi ka a daa niŋ ka di nyɛla a bi niŋmi ni bi nya nyɛ ni naa wa bi di dabili zualinsi a yi bɔri ni bi nya ya o yi chɛmi ka bi nya a yi bɔri ni bi waa ya o chɛmi ka bi wumdi a yuli a yi bɔri lari o taali ni binshɛɣu kam a ni tum ka di nyɛla yuwaffa ilaykum o yo alizama piɛlli o taai din garili o yɛn taai ka taai pahi wa antum la tuzlamun n dubu Naawuni bɛ di zualinsi i daa aliheri shɛli yɛn niŋ aliheri kam a niŋ n dubu Naawuni bɛ yɛn daa zualinsi di puuni bɛ lee nyɛli o taa a ni yɛn jɛla ka o nabuli taa pam nyɛli o taa n dubu Naawuni bɛ yɛn daa zualinsi binshɛɣu kam ni a niŋ yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun ŋun palli taa ka pala n yɛla ni binshɛŋa bin yɛn di zualinsi bɛ yɔm zaa didi di nyɛla zaɣ viɛlli bɛ yɛn pahami amaa di nyɛla zaɣ biɛɣu a ku tooi shɛli ka bɛ yɛn taai n dubu naa bɛ yɛn paha o ni bɛ yɛn pooi amaa zaɣ viɛlli ŋuna ŋun nabigirili a imaani maa ni kana shɛm o yɛn nabigili o daa pia pisopɔin kɔbisiyopɔin a daɣa o bi lahi wuhi o yɛn ti shɛm di nyaanga o ni o pahi o bi lahi wuhi o yɛn pahi shɛm a niya maa bɔri ka tum tuma di zuɣu mabia tumma mi ka a chɛ ka di saha bi niŋ kaza bi niŋ kaza Naawuni zuɣu ka a tumda pa so zuɣu ka a tumda Naawuni sani ka a bɔri sanyoo pa so sani ka a bɔri sanyoo Naawuni sani ka a bɔri paɣabu pa so sani ka a bɔri paɣabu a yi bɔrila paɣabu nim sani to yin tim ka bɔri paɣabu a mi ka sanyoo kiyama a yi bɔri nim nyaaya to yin tim ka bɔri nim nyaa a ka sanyoo kiyama amaa a yi bɔrila naara tumma bi niŋ ya niŋ bi niŋ din bi lahi nyaa. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. فإن الله به عليم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله بني مهاجرين بنا فشل لوري مكة ككربانا دب سودا سودا نينا هجرة بين توبه يا إما أما بي ألوري أبور هجرة تشلور ما أبي تشلور ما يكون هجرة بيا برادة شسود انفم بشكا كشبا كابنا هجرة كنا مدينة بنكم بون أهل الصف أهل الصف بزارة بلا أدم عليه الصلاة والسلام براكة داوشي بمودا كإيكو دنتومي أمبياني ممكن ديبا بل يبتني كاوبين أبيبين معنا وقتو جانو شبولو وكاي كودن توي انغو كواغو abati katili arabani na auf wannan hijira bana Madina ko yela ti yela ni wa malaka bai ana alayhi salatu wa sallam Allah mabi mabilim mususu mabilim kari dikka ta pa ka abarto tafali ka Madina jirbi ye baka jira malla pa kaza dizo kabati ya borso kan jo ko ila pa kanu amliya kabiyela Abdurrahman no afla mira no gubo pa ngoni bo shabu mo dani ko wo dani dibu chache ko lan leblo la garba amma be mawna uhsiru fi sabila بالتعبد لا يستطيعون ضربا في الأرض بكبير نشب إن ينا جنبو بكتو ين جنبونتي كفرمي ياكما بمسسور نربا لا يسألون الناس إلهافا بمسورة بدي كيرا بيبر كم دي وتكرا أنا عليه الصلاة والسلام كوزات تتبع بيرن يلي كنا أدوانا أتتبع داشري أبو هريرة تتلا بالي نداتي دكا كومو هاي تباتر ويكاينا نكوبوني نشان يبندر بيرا دي ملغل انجواري ويكاتوي سيدنا عمر سوني أبو بابو وبيبو بابو ويكوتو جواب هم ما نبرشل وكنيسي ناو كاري أبو كوبتي بجوابو وهو ما نبرشل أنا عليه الصلاة والسلام كتتو سولي إن يمو بابو هو يا أبو هريرة دي يهمنا دي يمنا نورا بلسنتي أنا ذكرت تسأل الله هيبا سوبا يا دبي تنسى شيء أنا مالستي دمي نندي دي أنا تلاقى تسرع دوا أنتي أفعلنا أنتي تاني نازم نمبر.